Dose ribe, 72 dose beleq. Paling ringan, paling enteng dose ribe saq leq 72 nike pade maraq dengan setubuh gauli caprek inaq kandungen mesaq. Ie dose nike, dose ribe nike. Laguq kadang-kadang nenten tekenal ruen ribe nike, saq maraq baruq tahu liwat. Bait tahun dengan, ie put be ngan beras, hukumnya riba. Atau be ngan joloq beras, ampun bait tahu. Riba. Kemben di antare kedue nike, pastin araq saq nyesel, pastin araq saq merase terugian. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sedereng titiang hormati dan muliakan para al-mukarramun wal muhtaramun, para asatidz, dane-dane para penglingsir, pemuka agama, tokoh masyarakat, niniq mamiq, kakiq inaq amaq, tuaq sai, sanak bije, semeton jari, sanak pamili, hande toran, jamaah laki adian jamaah bini, jamaah majelis ilmu, majelis silaturahim, majelis yang moga-mogi dewek pelungguh sami senamian selalu dalam karunia, taufik, hidayah, inayahnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, rahimani wa rahimakumullahu jami'an. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa nasrihi wa man walah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Subhanallah walhamdulillah. Wa la ilaha illallah wallahu akbar. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azizil alim. Adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa daharad dahirin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Senentan man dewek yaq mulai matur leq arepan rage-rage senamian. Jamaah laki bini, sanak pamili, keluarge, maraq sekadi tadah ruen pengiringan dewek pelungguh sami leq minggu-minggu saq sampun liwat. Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, leq jelo biang-biang semakinan niki masih bepaice urip, bepaice irup, teicanin masih sehat. Mudah-mudahan disertai dengan keafiatan. Sadar ataupun nenten dewek pelungguh sami sadari, tadah ruen napi pun saq araq leq dewek pelungguh sami, semakin beromboq jelo, semakin kurang. Kurang, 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 dan akhirnya habis, akhirnya bih selapuq. Penyermin wantaq mulai kurang. Pemireng pendengah wantaq mulai kurang. Lengkaq semule taoq ngerajang, eleq osoq, eleq pelipi, mangkin nike maraq ruen dengan ngumang ruen taek osoq. Kurang. Semule ande tiaq bedahar, ande tiaq bekelor nyembih jangke sepiring setenge, mangkin niki paling karing setenge doang masih. Lantung piring. Sadar ataupun nenten dewek pelungguh sami sadari, napi pun tadah ruen titipan Allah Ta'ala saq dewek pelungguh sami kadu kawi, suatu ketika pastin yaq gading, pastin yaq bait siq Allah Ta'ala. Lamun tiaq adeqan diriq, ampure te. Lamun tiaq adeqan diriq, lamun tiaq solaq-olaq diriq irup, sekuale saq kayun, sekuale saq mele, tiaq jauh irup niki jaq badeq-badeq, jaq pasti lacur laluq. Nenten yaq laeq sesodoqan Allah Ta'ala niki, jemaah bini nggih. Ande tiaq tesodoqin selakian nenten laeq laluq. Kadang-kadang nenten man saq toaq laluq wantaq tebait, wantaq tegading siq Allah Ta'ala. Napi pun saq araq eleq diriq dewek pelungguh sami niki, mudah-mudahan gamaq saq sadar bahwa niki adalah titipan sesodoqan semata-mata. Mawinan nike dawek bian-bian semangkinan niki, dewek pelungguh sami teicanin siq Allah Ta'ala, temesangin tadah ruen lengkaq ajo, temesangin tadah ruen pekayunan angen, sehingga napi? Pulih terauh, pulih hadir, melinggih melungguh eleq kebun. Raudhatum min riyadil jinan, kebun daripada kebun surga. Itu. Karena taoq ngaji niki adalah kebun taoq ngaji. Mudah-mudahan lemaq akhirat berubah menjadi raudhatun min riyadil jinan, berubah menjadi kebun, taman daripada taman surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, sareng-sareng paos, sareng-sareng maos, sareng-sareng bace surah Al-Fatihah, moga-mogi irup saq karing sise, napi pun saq karing sise niki teicanin keberkahan, teicanin tadah ruen periak asih Deside Allah Ta'ala. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin shalihatin bisirri asraril Fatihah. Bismillah. Ghairil maghdubi alaihim. Saq kedue kali dawek, ya, sareng-sareng bersolawat. Moga-mogi Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala terus-menerus melimpahkan keharibaan, kearapan, kehadiran Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Teriring harapan, doa, penunasan. Moga-mogi dewek pelungguh sami terekeng jari umatnya beliau, saya pulih syafaat, pulih bantuannya lemaq leq yaumil qiyamah. Maka niki berselawat dengan selawat yang pendek saja. Nggih, dawek. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habibi, salam. salam alaika, salawatullah alaika. Alhamdulillah. Iruq tadah ruen idap dunie niki leq oneq kelemaq. Peteng, rintis, ujan. Teiringi isiq guntur, maraq rue, maraq idap, seyan ketaun. Aru gati idapen balit mangkin niki selese, lamun taitung idap rase. Baru ujan, terus teiringi siq guntur, maraq sekadi saq jelo mangkin niki, Daud. Sempat mikir dewek, lamun yaq ie rue ne jangke bian jaq, sengaq saq beratep langit, badeq-badeq jaq, yaq uzur jage ngaji. Kecuali tiap beratep isiq nenten langit, jaq, sengaq saq beratep leq isiq langit, ujan niki bawaq langit taoq, ndeq tao yaq ndeq opek. Bu, sehat? Apa am kurang? Apa? Oh, nggih, alhamdulillah. Jawabannya macam-macam, araq saq ilmu, araq saq kepeng, araq saq gigi, nah, macam-macam. Nggih. Dewek tembeq tadah ruen majelis ilmu mangkin niki isiq manik Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا، فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات، ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله، ذلك هو الفضل الكبير. Sadaqallahul azim. Wemikan kene ibu-ibu. Ndeq nggih. Makin coba dadar gasap kene. Al-Qur'an niki lamun tepaos sekedar tiang endeng pirangin dengah doang, ye teican rahmat. Kesolah, kepaut, kehebatan sareng Qur'an niki daweg. Masalahnya adalah ndeq napi kentok maraq base kasar. Nenten napi pemireng niki ye taoq masalah. Saq taoq masalah adalah angen. Saq taoq masalah adalah ati. Saq taoq masalah adalah hati. Timaq jaq jelas, diapin jaq nenten man tekican gedok, laguq sengaq saq ate bejulu gedok, nenten bau tedengah, bahkan ndeq putih demen yaq dengah Al-Qur'an. Ya pun, moga-mogi dari setiap majelis ilmu saq dewek pelungguh sami hadiri, mudah-mudahan gamaq araq bae sekeret due keret mane-mane yaq madiq. Din bine maraq dengan saq lumbar berusahe, lumbar meken, ndeq jaq bebati jangke bejutean, mane-mane araq gamaq serupie due rupie, make-makan mantuk modalan telah. Dawet? Oh. Jadi, ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا. Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala bemanik, "Aku," manik Allah Ta'ala, "muk beng Al-Qur'an, kolen ojok panjak saq muk peleq." Saq jari bahasan mangkin niki napi? "Faminhum zalimun li nafsihi." Di antare umat, di antare panjak Deside Allah Taala, araq saq kelampan irupan Allah, zalimul li nafsihi, adalah menzalimi diri sendiri. Yang pun, annal haqqa subhanahu wa ta'ala qassama hadhil ummata ila thalathati anwa'in. Dalam ayat saq dewek bace baruq, Allah Subhanahu wa Ta'ala mun bagi dewek pelungguh sami, umat mangkin niki tebagi jari telu macem, telu kelas, telu kelompok, entan dewek pelungguh sami tebagi siq Allah Ta'ala. Pertame napi? Dalam kalimat saq, "Faminhum zalimun li nafsi." Maka di antare umat, di antare dewek pelungguh sami, araq saq kelampan irup, entan jauq japaq irup, entan gunean irup, adalah zalimul li nafsihi, adalah menzalimi diri sendiri. Daweg, lamun araq dengan saq berbuat maksiat, berbuat dose, kesejatin dengan nike nyeken aniaya diri. Lamun sogol eleq ladan, sogol leq lisan, kalimat saq sogol niki adalah kalimat kotor, dengan nike nyeken aniaya diri, nyeken zalimi diri. Contoh, ande tiaq nyenyumpaq. Yan laki te yan bini ande tiaq nyenyumpaq. Demen sogol doang tetolang. Biase lamun nyumpaq biase tolang. Tolang macem. Nah, pokok tolang sogol. Demen sogol doang kalimat saq kotor. Kalimat niki ye bereng, ye bais sogol. Demen wah sogol niki langsung tetamplek ujuk muen dengan saq pesogol kalimat kotor nike. Yang pun lamun dengan girang besuare kotor, besuare nenten kenaq, nenten bagus, ye pucet, nenten araq cahaye kemben, demen pesogol suare kotor, langsung tetamplekan juk muen, yang pun maraq ruen dengan kutung kosem ruen. Nenten napi bereng, nenten napi bulat. Laguq lamun kalimat saq sogol niki kalimat kotor, ie ampun berue, ande naq bereng, bereng leceng, ande naq bulat, bulat letaq, ande naq puteq, puteq pinas. Ndeq semaraq unin cerite, pandang-pandang tak jemu karena hitam manis itu. Papan saq hitam manis manik kelah. Timan-timan jaq bereng laguq lamun manis ruen, demen ndeq tesermin. Demen. Ya ampun, daweg. Ketika umur, ketika irup niki tejauq sewenang-wenang, berbuat maksiat, berbuat dose, berbuat ingkar, ngelawan, cegak, jegak kearepan Deside Allah Taala, jegak kancen iat, make seolah-olah dengan nike nyeken aniaya diri sendiri. Nyabun Nabi, kemben Allah Taala pinaq nerake, ndeq nape ton dewek pelungguh sami yaq tetamaq, kadit saq ndeq tame ampun tepinaqan nerake. Kadit saq ndeq bani, yang pun teriwayatan doang nggih, kelambi doang dengan ahli nerake nike tegantung antare langit kance bumi, aiq saq araq leq bumi, aiq saq araq leq langit nike yang kering, engkah naraq sekediq-kediq, kemben isiq panas. Yang pun tecerite maraq menike kadit saq ndeq bani, laguq sai mele, ite mele. Itu masalahnya, sai mele, ite mele. Ite mele. Dendeq kembe menti entan irup tati. Hidup-hidup gua. Masalah buat lu. Urus di embai are ite mele. Nyocok. Sengaq saq ite mele, ye pun teparan aniaya diri. Ndeq uwah Allah Taala ye pinaq nerake, tot yaq tegoreng, tot yaq tesiksaq, laguq ite mele. Kelampet irup manusie, lamun berbuat dose, enggak jawabanan, ite mele. Hidup, hidup gua. Yang beli minum, minuman gua, tu ni, kepeng, kepeng gua, yang mabok, mabok gua. Papah mati, lu yang pikul. Dawah melet kuatan merenung wantaq zaman akhir, zaman mangkin niki dawah. Kekabo tetiaq beramal soleh mangkin niki luar biase berat. Timaq jaq dengah azan belum tentu tini ie nguit taruan. Maut bae sekene barik. Maut bae sedemak beras. Maut bae sedemak kanduk kelat. Maut bae sedemak penyapu juluq, eleq oneq. Napi jaq tepuru? Dia main kena Allahu Akbar, Allahu Akbar. Gamaq. Sampi dia men mangan. Mulai demak awis. Itot mulai demak walas saya lampaq mancing. Saya meriap. Itot mulai demak apaan? Itot mulai demak peraras, ie udah mulai demak kobok, demak nike. Lalu isiq magic com sambil-sambil saq ngecok. Ya pun dawek. Dawek, dawek. Waalaikumsalam. Dawek. Ya pun Nabi, "Faminhum zalimun li nafsi." Maka di antara, oh, ini but tegel bawaq niki, bilin tegel atas, ndak. Jadi, di antara umat niki ada yang zalimi diri. Angkaq andin dewek pelungguh sami yaq nenten ibadah, nenten sembahyang salat. Ndeq araq dengan yaq seolah-olah nyeket zalimi diri. Ya pun, wa huwal mufarritu fi fi'li ba'dil wajibat adalah termasuk dengan yang zalimi diri adalah dengan yang melampaui batas dengan saq ndeq kulu ataupun nenten periksa dalam pelaksanaan kewajiban-kewajiban. Terutama kewajiban mahdoh niki dawek sareng-sareng perhatian. Ya sembahyang, puase, ya zakat, ya haji. Aman niki, haji niki jarang gaweq, zakat jarang gaweq. Saq bilang jelo niki, maraq te sembahyang solat niki, ya berat teto tidak apa. Anu mesangan dengan nambah behektar daripada sembahyang saq pire menit. Gaweq leq baru-baru apa? Udah belenggetan. Gaweq. Mbe leq ngandut, dawek. Mbe leq ngandut. Berembe tetendeq ngandut. Napi saq mut dahar, napi saq mut kelurin, napi saq tame, ie jari bensin, ie jari energi, tame jok dalem, kadang-kadang enggaan pokok nafsu, pokok syahwat, pokok besu. Ndeq tuah saq yaq iringi nisiq doe, ke yaq bedahar. Ndeq tuah yaq iringi nisiq mane-mane, gamaq yaq bace bismillah, wah saq engat tot lupaq. Aneh, ndeq kuah bace bismillah. Berembe tan yaq iniq solah. Berembe tan yaq iniq bagus pemauqn niki. Padahal makanan niki ie jari tenage. Dawek. Ibu-ibu, Bu. Apik-apik. Belanje apik-apik. Engkah bae milih teromboq-romboq. Ni mun tandaq dengan saq jual bakiaq saq jarang ngeromboq. Ni jaq hebat tie jaq. Anu dinto ndeq beromboq tie jaq. Lamun dengan dateng dia girang beromboq, napi base? Pelit. Pelit tie jaq. Jadi pade meli. Sepakat satu gubuk, kita buat rapat RT, jangan beli dia. Padahal, lamun meli teromboq, ie jari penyebab daya pelungguh sami abot melaksanakan ibadah. Meli bebait, engkah tao isiq. Ya pun lueq mangkin niki, rage, awak jaq sehat, laguq kekuatan yaq gawe ibadah ndin mampu, lamun main bal jaq kuatan. Nambah kuatan. Ngawis kuat. Ngome. Dem taun bungkat nie kance bungkat sesoq. Bangkat taun. Kuat. Laguq kembeq dalem ibadah nike ndin bau niki kan? Ketika dalem rage niki solah, ketika dalem rage niki solah, panggilan Allah niki ie bedoe jaringan, becat teriman. Laguq lamun petang dateng leq dalem diriq niki, demen dengah Allahu Akbar, ndeqn bau dengah ani siq diriq niki kembe, ye peteng, ye dedet, lancaran oneq pas belanje teromboq te. Lantaran pas belanje baitan diriq, atau ndeq tetebeng, watak tamaq juk dalem jeluan gresek. Mun dengah ta. Igalah jamaah yang salah supaya touch screen. Layar sentuh. Jadi niki, Bapak bebah maraq meniki jaga. Araq dengan jauq tahu, pelungguh jauq beras. Melet beli tahu ndeq bedoe kepeng, enggaq-enggaqan bedoe beras. Apakah kanggo tetukah tahu siq beras? Kanggo. Berembe modelen? Dendeq baiq bait tahun dengan bejulu, yaput bengen beras, ie reribe. Saq tekenal isiq masyarakat luas, enggaq-enggaqan mun wikan, kadang-kadang ampure, agung-agung sinampure, ribe nike adalah pesinggaq kepeng sejute, tulak sejute setenge. Padahal ribe nike anu girangan gaweq isiq masyarakat Islam. Dagang tahu. Boyaq-boyaq leq dompet, kepeng ndaraq, kaling kulit ten doang. Nginding te leq amaq, nginding leq bapaq, araq kepeng te keselet-selet leq rokoq. Ndeq naraq, makan-makan kertas doang. Pak tahu. Anu kembeq tunas. Melem beras. Oh, ye gati mele. Apik. Dalem bab niki tame ribe. Haram. Mai jelo tahu mai. Tetebeng 10. Beleq-beleq tahu nike. Maka makan baitan dengan beras. Eleq buit ten doang taoqn sekediq nyeleket beras nike. Saan koboq ni pesot malik. Bu, sampun tetajah bab niki siq selakian. Demuah tajah bab niki, bab ribe. Saq mule, dewek pelungguh sami saq laki wajib tiaq kontrol ibu-ibu nike. Berembe tembetukahan onaq ni tao lalo. Kandon bae kembeq. Dawet, bebas semaraq niki enteng memang. Ampure, dose ribe, 72 dose beleq, paling ringan, paling enteng dose ribe, seleq 72 nike, pade maraq dengan setubuh gauli caprek inaq kandungen mesaq. Ie dose nike, dose ribe nike. Laguq kadang-kadang nenten tekenal ruen ribe nike, semaraq baruq tahu liwah. Bait tahun dengan, ie put bengen beras, hukumnya riba. Atau bengen joloq beras, ampun bait tahu. Riba. Kembeq di antare kedue nike, pastin araq saq nyesel, pastin araq saq merase terugian. Lamun ketaon meni ruen beras aja kemas bengen lime. Sekeq ya kebeng. Oh, saq aran jamaah bini ampure nggih, ini bekeh. Tahu, tapi siq goreng ngene. Baiten bae aluh tu wah bisi goreng ngan tahu. Tie beras tie enggaq anak kebeng. Enggaq nekah ikhlas. Bu. Lemaq lat ande te iaq betukah. Termasuk jual beli unin teparan adalah bait beras, mbe tahu mbe beras. Ie kenen al-hulul. Wajib tunai mbe beras, mbe tahu tanding. Berembe ruen beras tie? Tahu, anu sekediq, rombok kembe sekediq, setoeq doang. Ibu-ibu ni pokok terombok, terserahlah, terombok siq tain pindah, terombok siq otak pindah, terombok siq sesek, pokok saq araq ruen tetebeng malik doang enggaq. Kalemaq jemaah laki nggih, ane nak berombok kepeng niki, pokok tebeng, tiba-tiba 1.000 masih cemoh. Pokok nak rombok kembe kakak, mah, ane beng 1.000. Terima kasih. Cih. Mbe tahu, mbe beras. Molah sing regaq. Kelueqn beras ti romboq kembe kekaring setoeq. Oh, mah berembe? Oke, demak tahu, demak beras, lolos dari riba. Yat kene barehan doang. Padahal eleq teras taoq, mut baiten bejulu tahu, aput bebeng beras, niki pun termasuk dalam riba. Termasuk ape ipian, ada aang, pindang. Dateng dengan jual pindang bebande, "Pindang!" Godin kan? Enggan beduit, beras. Enggan andalan dengan kediq-kediq beras. Bait beras, ya put bengan tahu, riba. Kadin tanding ngan juluq, mbe ruen beras, mbe ruen tahu, mbe ruen pindang, kemben, kadin saq pedas, pire tat yaq tao saling ebing, pire tat yaq tao saling ikhlasan. Bare dendeq-dendeq semun bait tongkol dengan due, maka makan beras naraq senyoleh. Atau beras pelungguh tebait bejulu, maka makan beng pindang araq sepeleng. Pure. Girang gaweq niki ibu-ibu. Insyaallah lamun care laeq jaq girang. Kemben sie pade masih sie. Kadang-kadang dateng sie melem beras dengan hak bedie-bedie model tak. Melem beras doang. Laguq apik. Dalam masalah yang kaitannya dengan riba, ie taun terjadi adalah eleq al-mat'umat, eleq makanan taun terjadi kance emas perak. Lamun selain senike jaq nenten terjadi. Yang pun coba mulai resipan sekediq. Eleq masalah bab-bab hukum seinin, yaq tame ojok dalem bosang niki coba dadar periksa. Coba dadar peririq, kadin seiniq gamaq sinar tame, ketika dedaharan kekeluaran niki solah tame, yen bersinar, yen becahaye ojok dalem, nah, kenyeke dengah azan, ie nimbal niki. Laguq pokok besuh doang jaq, ie ndeqn bau nimbal niki. Ndeqn bau nimbal, ndeqn bau iniq tergetar perasaan. Timaq jaq lumbar betukaq, oleq-oleq ditiniq yaq merase mate. Belum lai, lu betukaq uni. Ite jaq maraq idap dengan ie tetukaq idap. Papa bace ayat saq tukang talqin. "Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur." Tidaklah irup dunie niki kecuali adalah mata'ul ghurur, adalah kesenangan yang menipu daya. Nyeke tecerita, sai saq lumbar, sai saq hadir melinggih leq kubur ataupun saq araq leq sekitar nike. Nyeke tecerita, jamaah keluarge pelungguh sami senamian, sermin silaq siq anuq niki, ie rue ninggal dunie. Kelelahan pete kepeng, mane-mane nie jauq serupie ndeqn araq. Kelueq kebon bangketen, yang jauq nenten jauq. Kelueq mobilen, mane-mane gamaq tain basuh hanye lekek teleq roden, yang jauq ndeqn araq. Ie kene wa mal hayatud dunya. Dewek pelungguh sami ie teperenget lamun dengan betalkin papah leq awalan nike, nyeke tecerita sermin serioq kembeq saq mate niki, berembe ruen irup dunie, seneng laguq tertipu dia. Laguq sekan sambil betukaq, sambil ngudut leq bawaq lambang. Weh, padahal guru yang luar biase, ie nyate-nyate kance saq tukah rase rukun. Kance saq melinggih ngeraos, kance saq ngupi berangkat bejulu, kembeqn kebal perasaan maraq idap nenten dewek pelungguh sami yaq mate idap. Padahal, ye keteperenget, "Wa mal hayatud dunya illa mataul ghurur." Sermin silaq inaq anuq. Sermin niki, bapaq anuq niki, dawek. Ye entat niki, teperenget. Tertipu dia dengan dunia. Dawek, enggak-enggak men boyaq kepeng. Wah saq ninggal, bekelah ime ndeq naraq napi-napi menjauq. Tertipu. Tetipu isiq senine, siq sebiniqan. Nyeke semase irup, enggak-enggak dong merunguq buat senine. Demen mate ninggal, ndeq naraq menjauq senine, ndeq naraq menjauq sebiniqan. Mesaq lalo kadengan menghadap Allah, kadengan tie teurus, kadengan tie begigit begendang, takut kemelas kadengan. Ie kene niki dengan-dengan tukaq-tukaq niki, angkaq melet khusyuk. Kadang deme tuah mantuk niki araq umat. Laguq berembe tetiaq ini mempunyai kekhusyukan araq. Oh, bawaq lambah tamu. Tuh, mbeh tandang. Gitu, mau aku ni, mau ku senang, dih, araq mau ku senang lah, mau ku macem lah, yang kelobot lah. Bu. Bu. Tertipu. Dia belum sami tertipu. Saya ngerasa tertipu. Nah, iye ampun mulai di situlah penyesalan hebatnya manusia. Dawek niki, di antare kelampan ataupun bagian umat mangkin niki adalah zalimul li nafsihi. Angkaq lamun te ndeq pacu nyeket aniaya diriq. Angkaq ndeq uni kanak dengan kotor-kotor, ndeq dengan mut uni kanak nyeket uni kanak diriq. Zalimi diri sendiri. Zalimi diri sendiri. Ya ampun, sebagian kewajiban dilalaikan. Coba dawek. Coba pelai juk sembahyang sekediq. Ndeq je yaq sempurne, entah tiaq karyayang, entah tiaq jalani saran kewajiban niki mane-mane, enggak maret enget-engetan. Hal-hal yang ringan, misalkan dalam sembahyang, dalam solat, saq de pelungguh sami karyayang anjengin bilang waktu lime kali sejelo semalam, kan. Araq dalam bab nike sunat hukum de pelungguh sami saq solat itu adalah sakatat unin tersebut, nggih, teduq meneng biqadri subhanallah, dengan ukuran subhanallah. Tuh. Wa yusannu lil musalli ayyaskuta. Sunat kolen ojok de pelungguh sami, yang laki yang bini, kadit meneng, kadit teduq, sitta sakatatin, enem taoq dewek pelungguh sami, meneng, teduq, bejeda, maraq base mangkin, bejeda juluq, ie amput lanjutan ojok pegawean sembahyang yang berikutnya. Napi, kullu saktatin biqadri subhanallah. Setiap teduq nike ukurannya yang petiaq lanjutan ojok pegawean sembahyang berikutnya nike adalah araq enem taoq, ukurannya maraq kelaeq saq paos bace subhanallah. Niki kan kadang sehari tendang-endang nyeke saq sembahyang solat niki. Andai tetame dalam zalimu nafsihi niki laguq yaq berusahe periri diri. Ampure. Jangket linsir. Gerakan sembahyang saq mule ie entah tiaq gaweq en maraq menike nenten man pas. Maka-makan, wah saq linsir entah tiaq berusahe. Nait niki wah taq pekor, wah kan bau nganjeng kenyeke saq tokol tahiyat awal. Dewek penganjeng dang ini di kamar inaq kesakit.